طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi badi'il hadi ila bayani mayai rasyadi amadda arbaban nuha wa rasama samsal bayani fi suduril ulama. Kita mungkin terlalu tinggi mencontoh kepribadian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik dari segi akhlaknya, segi amal kebaikannya, segi ibadahnya kepada Allah, apalagi kesabaran dan kepemimpinannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicaci, dia dihina, beliau dipitnah, tapi beliau tetap sabar. Beliau pergi ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ke masjid, beliau diludahi, beliau dilempari dengan kotoran tai unta, tapi beliau tetap bersabar. Kita tak mungkin mampu mencontoh kepribadian Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang begitu hebat dan tinggi. Kita kembali kepada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Rasul ada 4: Abu Bakar Siddiq, Umar bin Khattab radhiyallahu an, Utsman bin Affan, Ali karramallahu wajhah. Umar ketika dia diangkat menjadi khalifah, beliau tidak tertawa, beliau tidak bergembira, beliau juga tidak senang, tapi beliau malah menangis. Beliau malah tidak bisa tidur karena khawatir ketika beliau menjadi khalifah, dia akan menyakiti hati rakyat, dia akan menyakiti rakyatnya. Ketika beliau menjadi khalifah, Umar radhiyallahu an, dia tidak tidur malam, dia jaga malam, dia keliling kampung melihat bagaimana keadaan rakyatnya. Apakah rakyatnya dalam keadaan tidur nyenyak, ataukah rakyatnya dalam keadaan terbangun? Rakyatnya dalam keadaan sakit atau sehat? Apakah rakyatnya dalam keadaan kenyang atau kelaparan? Suatu malam Umar bin Khattab radhiyallahu an berhenti di satu rumah. Dia mendengarkan dialog seorang anak dengan ibunya. Anaknya berkata, "Ibu, aku lapar. Aku lapar, Bu. Aku lapar, Bu." Ibunya hanya menjawab, "Sabar wahai anakku. Sebentar lagi apa yang ibu jerang akan masak dan kamu bisa makan." Tapi ibunya, anaknya tidak tahan. Anaknya kelaparan. Terus menangis minta, "Bu, makan. Lapar, Bu, lapar." Sambil menangis karena kelelahan menunggu yang dijerang oleh ibunya tidak kunjung masak, dia pun tertidur di pangkuan ibunya. Umar radhiyallahu an mendengarkan hal itu. Umar menangis, Umar sedih. Kemudian dia masuk ke dalam rumah. "Ada apa yang terjadi wahai ibu? Kenapa engkau tidak memberikan makan ke anakmu?" Sang ibu menjawab, "Bagaimana mungkin aku bisa memberi makan kepadanya sementara yang saya masak beberapa buah batu?" Hati Umar sakit, Umar sedih, Umar menangis. Kemudian dia meninggalkan ibu itu, dia berlari ke istana. Dia pergi ke Baitul Mal, dia mengambil sekarung gandum, beberapa uang dinar. Dia pikul sendiri gandum itu. Para ajudannya, para pengawalnya berkata, "Ya Umar, khalifah, biar kami yang memikulnya, jangan khalifah." Umar radhiyallahu an malah menjawab, "Apakah kamu nanti mampu memikul dosa-dosa saya yang banyak di akhirat?" Umar bergegas datang menemui ibu itu.
Ibu, ini ada gandum, masaklah dan berikanlah kepada anakmu. Tolong sampaikan kabar kepada khalifah supaya dia memperhatikan rakyat, jangan mengingati hati rakyat. Dia hanya sibuk di istananya, sementara kami dalam keadaan kelaparan. Ibu itu tidak tahu bahwa yang ada di hadapannya adalah Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Seorang pemimpin yang diangkat oleh rakyat tentunya berjuang untuk rakyat dan bukan menyakiti hati rakyat. Contohnya Umar radhiyallahu an, sedikit saja kesalahannya kepada rakyat, dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu beratnya beban dosa yang akan dipikulnya. Mudah-mudahan saudaraku, apabila kita menjadi pemimpin diri kita sendiri, memimpin keluarga kita, jadi pemimpin masyarakat kita, mudah-mudahan kita bukan menyakiti hati rakyat, tapi mudah-mudahan mencintai dan menyayangi rakyat kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala meridai kita semua. Demikian saja. Wallahumma biqillahu min tariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.